Laengz zingh Tin-Hungh yaac baengh orn bun taux mbuo muoz-doic yietc zungv duqv mangc fai duqv muangx yie gorngv nyei da'faam joux waac oc. Ih hnoi yie gorngv nyei da'faam joux waac se gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh yietc zungv se maaih zuiz nyei. Yiem naaiv Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, Ging-Sou nyei waac ninh hnangv nor gorngv, Weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Liuz Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc yaac hnangv nor gorngv, Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Zuiz nyei gorn yiem haaix daaih? Se yie oix gorngv deix zuiz nyei jauv-louc bun mbuo muoz-doic yietc zungv duqv muangx. Yiem E^nden Huingx, da'yietv wuov ndau nyei, yiem mbuo nyei Tin Deic Douh Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux 22 yiemc, hnangv nor gorngv naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac ndaauv deix nyei, yie gorngv siepv nyei oc. Ziouv Tin-Hungh ziouc yiem dong bung E^nden Huingx wuov zoux norm huingx yaac bun ninh zeix daaih wuov dauh mienh yiem huingx gu'nyuoz. Ziouv Tin-Hungh yaac bun nyungc-nyungc ndiangx yiem ndau cuotv daaih nyei, cuotv daaih nzueic nyei, kuh mangc haic, maaih biouv kuv nyei weic zoux nyanc hopv. Huingx mbu'ndongx maaih i zungh ndiangx, maaih zungh ziangh maengc biouv, maaih zungh aeqv, bun mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv nyei biouv. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh zeix daaih wuov dauh mienh yiem E^nden Huingx, bun ninh fioux yaac goux jienv. Ziouv hanc ninh, Yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix zungh biouv yaac nyanc duqv nyei. Mv baac bun mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv wuov zungh, cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov laanh mienh bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv daaih wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux bun m'jangc dorn wuov. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh mv muangx waac, ndo nyei Tin-Hungh cingx daaih dingc zuiz. Liuz nzunc hnoi nor mbuo mangc taux naaiv Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'1 mingh taux 20 yiemc gorngv nyei waac hnangv nor. Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guaix jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv, Maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Mv zeiz aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong. Meih ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei. Ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Ninh mbuo hiuv duqv ninh, ninh mbuo hiuv duqv ganh laengh gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx normh lunh daaih pongx jienv. Wuov hnoi lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih yiem naaiv huingx. Yie gamh nziex haic weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Tin-Hungh naaic gaax, Haaix dauh mbuox meih, meih nyei sin laengh gaengv nyei? Meih nyei sin laengh gaengv nyei. Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mi'aqv saah? Wuov dauh m'jangc dorn dau, Dongh meih bun daaih caux yie yiem wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh naaic gaax wuov dauh m'jangc dorn, wuov dauh m'sieqv dorn, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic mi'aqv? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naang ganh nduov yie, yie ziouc nyanc. Tin-Hungh dingc zuiz wuov nzunc hnoi. Yiem naaiv 14 yiemc oc, gorngv Ziouv Tin-Hungh mbuox wuov diuh naang, Laaix meih hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc zuqc houv gauh hniev yietc zungv saeng-kuv, gauh camv yietc zungv hieh zoih. Meih oix zuqc longc ga'sie luih jienv gan ndau mingh, yietc seix oix zuqc nyanc nie-mbung. Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Maaih sin nyei ziangh hoc yie oix jaa tipv bun meih kouv. Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun, mv baac meih corc oix longc meih nyei nqox. Meih nyei nqox yaac oix gunv jienv meih. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox Aa^ndam, Laaix meih muangx meih nyei auv nyei waac, nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc kouv. Meih yietc seix oix zuqc bangc ndau zoux gong kouv cingx duqv nyanc. Ndau oix weic meih cuotv miev cuotv njimv. Meih yaac oix zuqc nyanc yiem ndau cuotv nyei lai-miev. Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc. Wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv, zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx benx nzunc nie aqv. Aa^ndam tengx ninh nyei auv cuotv mbuox heuc Haawaa, weic zuqc ninh zoux lungh ndiev mienh nyei maa. Zuiz nyei gorn-baengx se hnangv naaic nor cuotv daaih. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh cingx daaih oix zuqc sienx Tin-Hungh, bangc ninh nyei njoux en se Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu, longc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo cingx daaih aengx haih duqv caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh cing-nzengc nyei dorngx, fai mbuo gorngv tin-dorngh guoqv. Ih hnoi yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo muangx nyei muoz-doic yietc zungv.